Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Тӧдьы бантъёс, чиборъё сяська керттэтъёс, пальпотӥсь нылпи ымныръёс но чингылилэн жингрес куараез. Та ваньмыз куарусён толэзьлэн нырысетӥ нуналэзлэн тодметъёсыз. Гужем каникулъёс бере 168 сюрслэсь уно пиналъёс толон парта сьӧры пуксизы. Кутскиз вылез дышетскон ар. 19300 пиналъёс понна чингыли нырысетӥзэ жингыртӥз. Ортчем арен ӵошатыса, нырысетӥ классэ мынӥсьёслэн лыдзы 2000-лы йылӥз. Ижкарын парта сьӧры нырысьсэ пуксизы 7100 нылпиос. Классный час вордскем шаерды тодон но сое гажан ужпумъёслы сӥзьыса ортчиз нырысетӥез уроксы. Толон Алнаш ёросысь Сям-Какси но Кузили гуртъёсын кык полэс праздникез пусйизы. Выль дышетскон ар отын выль школаын кутскиз. Дышетсконниез ёдано усьтонэ вуылӥз Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Со пусйиз: выль школа нылпиослы тодон-валан басьтыны, устолыксэс азинтыны котыр ласянь дась. Туннэ шумпотон нунал нылпиослэн но, анай-атайёслэн но. Тросэз гурт калык ӧз ик оске школа выльдӥськемлы, ӧз ик малпалэ выль юрт таӵе чебер, югыт но туала луоз шуыса. Выль чебер здание, классъёссы чылкытэсь, югытэсь. Малпасько, нылпиосмы но шумпотыса дышетскозы, умой дышетскозы. Ми но, анай-атайёс, туж шумпотӥськомы выль школалы. Вужезлы дышетсконнилы туэ 75 ар тырмысал ни. Кӧня ке жаль потэ ке но, вуж юрт улон воштӥське, пиналъёсты дышетыны со уг ни тупа. Милемлы со, конечно, туж дуно, мусо вал, яратӥськом вал ми со школамес, но со туж вал ни вуж, зор но, кот но вия вал ини, кезьыт вал со школамы. И таӵе югытэсь классъёсыз но ӧй вал, куке ми та школае пыримы, ми выжыкылэ вуим кожамы. Туж чебересь классъёсмы, туж чебер залмы. Гуртоос табере карын кадь чебер, шулдыр школае ветлозы. Азьло туалетэз но урамын вал, сиськонниын но шуг-секытъёс кылдылӥзы. Спортзалзы воксё но ӧй вал, ялан кырын физкультурая урокъёс ортчылӥзы. Туэысен нош спортзал ӝытъёсы но ужалоз гурт калык понна. Вань коллективмы шумпотэ та школа усьтӥськемлы, шумпотэ гурт калык, шумпотэ молодёжь. Али ик соос юало ни, ӝытъёсы спортзал ужалоз-а, уз-а. Раз школа усьтэмын гурт калыклы, ми озьы ик шуиськом, школа усьтэмын луоз ӝытъёсы но. Сям-Какси школае нылпи сад но пыре, туэ отчы 30 покчиос ветлозы. Дышетскыны лыкто 44 пиналъёс, ньылез соос пӧлысь нырысетӥ классэ мынӥзы. Дышетӥсьёслэн чакланъёссыя, вуоно аре ни дышетскыны куать кузя вуозы, бӧрысь сизьым. Нылпи сад но школа но буш уз улэ, верало дышетӥсьёс. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ элькунамы пудо йырлы быдэ шорлыдын 21,5 центнерен сиён дасямын. Гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, чакламлэсь ог 90 процентэз кӧс турын люкамын, 60 процент палаез силос гуосы тыремын. Нош сенаж чакламлэсь 18 процентлы тросгес дасямын ни. Ю-нянь туннэ ог ӝыныез утялтэмын. Гурт удысысь ӧнерчиос верамъя, ёзлэн удалтэмзылы ӝожтӥськыны уг луы. Элькунмыя гектарлы быдэ шорлыдын 20 центнерен ю-тысь люкаське. Миымен ӵошатыса, со ог 10 центнерлы тросгес. Ю-няньзы тужгес но удалтэмын Вавож ёросын. Отысь гурт предприятиос гектарлы быдэ шорлыдын 32,5 центнер кутсало. Ваньбурзэс утялтыны кутско бакча сиён будэтӥсьёс но. Куазьлэн вошъяськыса улэмез соослэн но ужазы шӧдӥськиз. Ну, куазь туэ тодӥськоды, кыӵе вал, первой куасьтӥз, собере кезьыт зорен кисьтӥз градэн, милям продукция кык арнялы бергес вуиз соин ик. То, что град сётӥз куать пол, да ещё кезьыт вал. То, что ик забыл? Да. Но али вот оптӥськом средний урожай. То есть туж бадӟым но ӧвӧл, туж пичи но ӧвӧл, так, средний урожай. Удмуртиын грипплы пумит прививка пуктылонъя кампания кутскиз. Роспотребнадзорлэн элькун управлениез ивортэмъя, та нуналлы Удмуртие 60 сюрслэсь ятыр доза вакцина вуттэмын ни. Отысь 28 сюрс палаез нылпиослы. Со кулэезлэсь 15 процент. 31,5 сюрсэз арлыдъемъёслы, озьы ик 15 процент мында. Ваньмыз ик та эмъюм шаерысьтымы тазалыкез утён учреждениослы люкылэмын луоз. 400 сюрслэсь ятыр адямиослы прививка дунтэк пуктӥськоз. Нимысьтыз саклык висъяськоз нылпиослы. Матэктӥсь эпидсезонлы дасяськем улсын 188 сюрс пиналъёсты вакцинацие кыскозы. Озьы ик прививкаез уксё тырытэк басьтозы 220 сюрс пала арлыдъемъёс. Грипп ласянь кышкытлыко группаын тазалыкез утён, дышетон, калыклы улон-вылонын юрттэт сётон, транспорт удысъёсын тыршисьёс, 60 арессэс ортчем арлыдоос, кема кыстӥськись висёнъёсын курадӟись адямиос, нуны вайыны дасяськись нылкышноос но армие мыныны дасяськись пиос. Удмуртиын ужзэ азьланьтэ электрон лыдӟиськонни проект. Уно книгаос электрон амалэ выжтэмын ни. Вуоно арын эшшо но тросгес книгаосты сканер пыр поттоно. Таӵе ужпум чузъяськиз Удмуртиысь лулчеберетъя, печатья но ивортодэтъя министерстволэн коллегиезлэн кенешоназ. Озьы электрон книгаосты гуртъёсысь библиотекаосы вуттоно. Кыӵе амалэн но кулэ-а гуртэ электрон лыдӟиськонни? Якшур-Бӧдья ёросысь Кыква гуртэ вуылӥз Вероника Ваулина. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Книгадэ-а ваид? О-о. Кыква гуртысь Данил Широбоков библиотекае лыдӟем книгазэ вайиз. Табере мукетсэ быръёз. Пичи пияш лыдӟиськонниысь сюлэсь трос бичетъёсын тодматскиз ни. Мон сказкаос лыдӟыны яратӥсько. Мон интернетын тоже лыдӟисько. А кельше кызьыгес? И интернетын, и библиотекаын. Туннэ элькунысь 40 процентаз библиотекаосы интернет кыскемын. Кылемъёсаз 2018-тӥ арозь пыртыны ужпум пуктэмын. Туэ гинэ та ужлы миллион манетлэсь трос уксё уже кутэмын. Йӧскалык лыдӟиськонниысь книгаос компьютере пыртэмын ни. Сое котькудӥз мылкыд карись лыдӟыны быгатэ ке но, сокем паськыт луонлыкез ӧвӧл. Кылсярысь, книга быдэсак уг усьтӥськы. Со понна библиотекае лыктоно, но отысен интернетэ пыроно. Азьланяз электрон книгаосты гурт библиотекаосы но вуттыны чакламын. Вань милям сканер, вань компьютеръёс, но со тырмыт ӧвӧл, соин ик милям кайтарлы эшшо одӥг комплект басьтэммы потэ, чтоб со уж шаблыгес, чырмытгес мед мыноз шуыса. Электрон книгаос Кыкваысь библиотекалы зэм но юрттозы. Туннэ фондазы 3000 пала книгаос лыдъясько, гурт калык понна со ӧжыт. Милям ужмы тани клублы юрттыны, татчы ӵем потоно луэ. Книгаос но кулэ луэ. Пиналъёс туж ӵем татын луо, даже школа бере лыкто. Мӧйыос но ветло. Вань куд-огез, ваньзэ лыдӟом ни, Бӧдьяысь вань ук соин книга нимысьтыз. Кулэ художественной литература, кулэ классика, классической литературамы тоже ӧжыт ини, туж вужесь, удмурт литературамы туж вуж. Выльдоногес вылэм. Детской литератураез выльдоно вылэм, пиналъёс лыкто но, вуж книгаез басьтэмзы уг поты, всё равно выль чеберзэ басьтэмзы потэ. Электрон библиотекаос ужаны кутскизы ке, лыдӟиськонниез воксё уз палэнтыя меда? Солэсь Кыкваын уг кышкало. Калыкез библиотекае кыскон вылысь пӧртэм адӟытонъёс, ӵошатсконъёс, ужрадъёс ортчыто. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёс, соосын ми тӥледыз тодматомы туннэ 18 час 30 минутэ ӝытазе. Ӟеч луэ.